Ministri blong Faenans hemi talem se det blong aplikesen hemi no rilis yet, be hemi askem ol bisnis blong oli stat preperem ol pepa blong olgeta. Hemi hap bae hemi wan amaon blong 15,000 vatu long wan bisnis blong neks 6 manis. Wan bisnis hemi save karem wan total blong 90,000 vatu insaed long sabsidi ya. Mifala i finalisem ol details and mifala i should be able blong disbursem stimulus number 3 from bae this month, from bae hemi stat long March, 6 months from March. Yumi kapjarem long stimulus 3 ya, yumi antisipetem ol maket vendors blong yumi tu, ol 20 vatu vendors blong yumi tu, we yumi traem as much as possible blong yumi kapjarem olgeta tu i go insaed, and that's the difference long stimulus 1 and 2. So yumi traem as much as possible blong mekem hemi inclusive, but at the same time tu hemi flexible blong ensure se as much as possible yumi traem blong yumi adresem hardship blong ol citizens. Las yia long seken stimulus pakej blong COVID, 102 bisnis oli karem wage subsidy, mo 3,749 long smol bisnis grant. Dipatmen blong Faenans hemi stap wok yet long ol outstanding aplikesen, mo wok wetem ol license authority, mo dil wetem ol past issue, bifo prosesem ol pemen blong ol remain bisnis. Esen Jack, VBTC News.